Planu governu atu taka no muda Institutu Empreza Públika no Institutu Públiku iha ona faze finál no sei aprova iha tempu badak. Planu governu atu altera lei ba Estatutu Empreza Públika no Institutu Públiku sira, daudaun ne'e iha ona faze finál, no iha tempu badak sei husu tan opiniaun balun husi instituisaun sira-ne'e, molok aprova iha enkontru Konsellu Ministru. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten, desizaun ba muda Estatutu IP no IP ne'e, fahe ba klasifikasaun tolu hanesan, balu sei muda ba diresaun, IP no EP balun sei ajusta hamutuk, no balun sei taka totál. Ohin ne'e tama ona faze finál, i hein tan tempu hira ida tan para membru governu sira em relasaun ho entidade sira-ne'e, karik iha sira-nia opiniaun ruma, bele submete tan, para depois bele tama ona desizaun finál. Klasifikasaun tolu, oke? Klasifikasaun tolu. Klasifikasaun ida, maka nia, inglés karik dehan merger. Rua tolu ne'ebé hanesan sai IP ida de'it ou EP ida de'it. Klasifikasaun ida seluk maka fila ba ninia ministériu tutela hanesan departamentu inisiál. Katak ninia konsekuénsia la iha ona rejime espesiál ida de, saida, autonomia finanseiru, administrativa i patrimóniu. La goza ne'e tanba ne'e fila ba ministériu tutela. Ida seluk mak klasifikasaun seluk mak halakon. Halakon de'it. Mas ha'u lalika pronúnsia, maibé ha'u hateten ona katak ohin ne'e faze finál, depois elaborasaun sira ha'u dehan ona, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru pronúnsia dala hira ona. Ohin ne'e iha ona faze finál, i aguarda tan tempu badak tan, semana oin, ministériu sira ne'ebé ke sei rezervas balu atu fó sira-nia opiniaun, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu nafatin sira atu submete iha loron hira ne'e para semana oin bele halo ona aprovasaun finál. Se kuandu aprova ona sei publika ba públiku atu hatene. Kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'ebé foin lalais ne'e, empreza públika no institutu públiku aprezenta ona iha enkontru Komité Revizaun Orsamentu, governante ne'e hateten sei la iha impaktu. La iha problema. Ita-boot sira hatene ninia efetividade sei efetividade iha Janeiru. Pois, portantu, hanesan saida, governu mak jere buat ne'e, orsamentu ne'e mós la'ós finál ona, kala sei faze elaborasaun, seidauk aprova tan iha Konsellu Ministru, seidauk submete tan Parlamentu. Portantu, prosesu la'o nafatin, iha garante nafatin katak reestruturasaun ba EP ho IP sira-ne'e tenke la'o nafatin i tenke remata iha tinan ida-ne'e, i ba hahú husi Janeiru, entidade sira-ne'e ne'ebé ke tuir klasifikasaun ne'e entra em efetividade de servisu. Ho estatutu foun ne'ebé ke sira sei goza. Antes ne'e, Primeiru-Ministru deklara sei taka empreza públika no institutu públiku balun iha Timor-Leste, tanba konsidera EP no IP durante ne'e la fó retornu ba Estadu no dependénsia de'it ba Orsamentu Jerál Estadu. Institutu públiku no empreza públika ne'ebé mak daudaun ne'e eziste hamutuk 52. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.